Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ, радионал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Райгуырӕн бӕстӕйы арӕнтӕ хъахъхъӕнын. Президент Гаглойты Алан сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгадӕн бындур ӕрывӕрын. Медиацентр Иры уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Цымыдисон концерт уагъд ӕрцыд славяйнаг фыссынад ӕмӕ культурӕйы боны цытӕн. Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд арӕнгӕрон ӕфсады сырӕзтыл 105 азы сыхӕсты боны цытӕн. Арӕнхъахъхъӕнджытӕн арфӕ ракодта нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Арӕнгӕрон службӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Владимир Шемелинин бакаст Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы директор Александр Бортниковы арфӕйы фыстӕг. Пограничники несут ратную службу, зачастую сопряженную с риском для жизни. Сегодня, когда Запад выступает единым фронтом против российского государства, создает очаги военной напряженности у наших рубежей, а деятельность его спецслужб приобрела особенно изощренный характер, пограничная служба Федеральной службы безопасности на высоком профессиональном уровне решает многоплановые задачи по укреплению безопасности страны и защите ее интересов. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр йӕхи рады арфӕ ракодта арӕнхъахъхъӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Воины в зеленых фуражках первыми всегда встречают рассвет нашей Родины. Они всегда встречали и встречают. Они первые встречают врага у ворот Родины нашей. И сегодня, в год, в год 70-летней годовщины Великой Отечественной войны, победы советского народа, мы должны всегда вспоминать тех воинов, которые в предрассветные часы первыми стали в защиту нашей большой необъятной Родины. От Заполярья до Черного моря встретили врага. И все предыдущие последующие годы воины-пограничники своим ратным трудом показывали, что они всегда первые, где бы ни было. Республикӕйы президент Гаглойты Алан банысан кодта, Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады арӕнгӕрон управлени фӕстиуӕгджын ӕмгуыст кӕй кӕнынц, уый. Во все времена охрана рубежей считалась делом храбрых, доблестных и отважных воинов, людей, готовых в любую минуту первыми принять на себя удар доброжелателей. Мы по праву гордимся подвигами наших бойцов, отдаем дань уважения памяти героев, сложивших свои головы за Отечество. Убежден, что вы впредь будете эффективно решать все поставленные перед вами задачи. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан Ираны хасы ӕрдзырдта арӕнгӕрон управленийы сырӕзты историйы фӕдыл. Во все времена на страже границ стояли ее славные воины и славные сыны, мужественные защитники Отечества. Пограничные войска были первыми, кто отражал натиск вражеских сил. Служба на границе всегда являлась школой мужества и воинского братства. Та ответственность, которая возложена на вас, во многом предопределена, предопределена, предопределила особое отношение к Родине, к выполнению своего воинского долга. 100 азӕй фылдӕр арӕнхъахъхъӕнджытӕ ӕрвылбон дӕр ӕххӕст кӕнынц сӕ службӕ паддзахадон арӕнхъахъхъӕныны фӕдыл. Ныры рӕстӕджы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы кусджытӕ ӕмрӕнхъ Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕн хъахъхъӕнынц уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕ дӕр ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны адӕм цӕрынц ӕдасӕй. Чертхъоты Регинӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд. Абон. Хуссар Ирыстон ныры рӕстӕджы у хӕдбар ӕмӕ нымад паддзахад, фӕлӕ ацы хӕрзиуӕгон хъуыддаг цалынмӕ нӕ къухы нӕ бафтыд, уӕдмӕ нӕ адӕмы бахъуыд дзӕвгар зындзинӕдтӕ бавзарын, уӕззау фӕндӕгтыл рацӕуын. Республикӕйы сырӕзтӕн та бындур ӕвӕрд ӕрцыд 30 азы размӕ, Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны фӕдыл акт ист куы ӕрцыд, уӕд. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыныл 30 азы цы хӕсты размӕ медиацентр Иры уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Медиацентры президент Гаглойты Ирина банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕдбар паддзахад саразыны хъуыддаджы хайад чи иста, уыцы адӕмӕн ныр сӕ фылдӕр сӕрыгас нал сты ӕмӕ сын сӕ рухс нӕмттӕ ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ. Политолог Гобозты Вячеслав йӕ доклады банысан кодта ацы боны ахсджиаг нысаниуӕг. Алкӕцы паддзахадон нысаниуӕгджын бон дӕр хорз информацион фадат у нӕхи тыххӕй дунеон ӕхсӕнадӕн фехъусын кӕнын ӕмӕ ахӕм фадатӕн ауадзӕн нӕй, банысан кодта Гобозты Вячеслав. Нас вспоминают не каждый день, и поэтому каждое упоминание и каждая попытка, и каждая, вернее, возможность объяснить свою позицию, рассказать о себе, она должна быть использована. А вот такого рода даты, тем более юбилейные даты, это в первую очередь самые лучшие для этого поводы. Депутат Санахъоты Давид йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууын фарастӕм май Хуссар Ирыстоны истори у ахсджиаг бон ӕмӕ йӕ нысан кӕнын хъӕуы уӕрӕхӕй, зӕгъгӕ, паддзахадон хӕдбардзинад расидыны акт ссис республикӕйы сырӕзты бындур. Наша государственность должна крепнуть и развиваться. Строительство государства – это долгий, непрерывный процесс, который, я надеюсь, мы не будем прекращать. И будущие поколения будут гордиться нашими делами точно так же, как мы сегодня гордимся теми, кто провозгласил республику. С каждым днем мы четче понимаем важность изменения системы, важность системы управления, важность перехода к созиданию. И многое, подчеркну, зависит от нас, от нашей способности интенсивно работать. Истори ӕмӕ юриспруденцийы факультеты цыппӕрӕм курсы студенттӕ Кокойты Алан ӕмӕ Коцты Карина бацӕттӕ кодтой докладтӕ хӕдбардзинады фӕдыл акт райсыны размӕ цы цаутӕ цыд, уыдон тыххӕй. В 80-м году в Грузии начинается подъем агрессивного национализма, вследствие чего там к власти приходит нацистский режим Гамсахурдия. Режим этот сопровождался разжиганием розни и нетерпимости ко всему негрузинскому населению. Дагомысские соглашения – это начало оформления официального легитимного отношения к ситуации, сложившейся в регионе к 90-м годам. В документах это грузино-осетинский конфликт, а для объективности это война Грузии против Южной Осетии. Мах хӕсджын стӕм фидӕны фӕлтӕрӕн фидар паддзахад саразын, республикӕ саразыны хъуыддагыл ӕрлӕууӕн нӕй, банысан кодтой тымбыл фынджы хайадисджытӕ дискусситы рӕстӕджы. Бӕрӕгбоны цытӕн нывӕцмӕ гӕсгӕ дын фарастӕм майы уагъд ӕрцӕудзысты ӕндӕр мадзӕлттӕ дӕр. Президент Гаглойты Алан фембӕлдзӕн фыццаг ӕрсидты депутаттимӕ. 35 майы та республикӕйы парламенты уагъд ӕрцӕудзӕн цытджын ӕмбырд республикӕйы ӕхсӕнады минӕвӕртты хайадистӕй. Козаты Дзерассӕ, Цоциты Марианна, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц юстицийы органты кусджытӕ дӕр. Ацы боны цытӕн сын арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, юстицийы органты архайдӕн стыр нысаниуӕг ис ӕмбӕстӕгты конституцион бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ республикӕйы законад фидардӕр кӕныны хъуыддаджы. Уырны мӕ, сымах дарддӕр дӕр цӕсгомджынӕй ӕмӕ профессионалон ӕгъдауӕй кӕй службӕ кӕндзыстут национ цымыдистӕн. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ уӕ бӕрнон куысты дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы арфӕйы. Абон ма сӕ профессионалон бӕрӕгбоны нысан кӕнынц библиотекӕты кусджытӕ дӕр. Кӕд ныры дуджы адӕм фылдӕр кӕсынц электронон аналогтӕ, уӕддӕр чиныг нӕ сафы йӕ актуалондзинад. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Нырыккон информацион технологиты рӕстӕджы мыхуырон фӕрӕзтӕ аззадысты фӕсфӕд ӕмӕ сӕ бынаты ӕрфидар сты электронон аналогтӕ. Фӕлӕ ацы хъуыддаг уый нӕ нысан кӕны ӕмӕ библиотекӕтӕ сӕ архайдӕй кӕй ӕрлӕууыдысты. Абон нысан цӕуы библиотекӕты бон ӕмӕ ацы бӕрӕгбон аккагӕй нысан кӕнынц нӕ библиотекӕты кусджытӕ дӕр. Уыдонӕн ӕдзух сӕ фонд ноггонд цӕуы ӕмӕ чиныгкӕсджытӕн фадат ис алыхуызон литературӕ равзарынӕн. Дзауы поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары ног бӕстыхайы сӕрмагонд бынат рахицӕн кодтой библиотекӕйӕн. Ам алчидӕр ссардзӕн цахӕм чиныгӕй хъӕуы, уый куыд аивадон, афтӕ фӕсарӕйнаг ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон литературӕ дӕр. Ам тӕрхджытыл равӕрд ӕрцыдысты сывӕллӕттӕ литературӕ куыд уырыссаг, афтӕ мадӕлон ӕвзагыл дӕр. Ахуыры рӕстӕджы арӕх нӕ фӕсӕм, фӕлӕ сӕрды арӕх ӕрбасӕм мамаимӕ. Фылдӕр фӕфӕрсын фантастический чингуытӕ. Нӕ библиотекӕйы ис бирӕ чингуытӕ. Истӕджы куы нӕ библиотекаршӕй бафӕрсын мӕм нӕ ссары. Сочиненитӕ нын куы фӕ литературӕ, уӕд ӕрбасӕн-иу, райсын-иу смаджы фӕхъӕуи. Арӕх ӕрбасӕн All my financial дархотты. Ербаби чиныг «Русские народные сказки». Мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр у уый, ӕмӕ телефонӕй ма фӕрсой, фӕлӕ дӕхӕдӕг ӕрбасой, чиныгмӕ бавналой мӕ афтӕмӕй фӕрсой. Фылдӕр куыстой ӕмдзӕвгӕтӕ фӕрсын, фӕлӕ кӕддӕрты-иу аргъӕуттӕ дӕр фӕфӕрсын. Библиотекӕйы хуыздӕр у уый тыххӕй ма чиныг райсын приятнейдӕр у, чем телефонӕй фӕрсын. Хуыцъейы хъӕд-библиотекӕйы кусӕг Тыбылты Яна банысан кодта, зӕгъгӕ, чиныгкӕсджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны къаддӕр. Чингуытӕ кӕсынӕй ма ӕхцондзинад сӕйраджыдӕр исынц скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ, кӕцытӕн чиныг у зонындзинӕдты сӕйраг фӕрӕз. Хистӕр кары адӕм библиотекӕмӕ нал цӕуынц. Кӕд чиныгкӕсджыты нымӕц къаддӕр кӕны, уӕддӕр библиотекӕтӕ сӕ куыст кӕнынц. Йӕ кусджытӕ та ӕнувыд сты сӕ куыстыл ӕмӕ сын ӕхсызгон вӕййы, иунӕг чиныгкӕсӕг дӕр сӕм куы рбацӕуы, уый. Я хочу сегодня поздравить с сегодняшним праздником всех библиотекарей. Хоть сейчас и век интернета и прогресса, но без книг нам не обойтись. У нас даже есть в сельских библиотеках очень много книг. Я бы хотела еще сегодня поблагодарить молодую певицу Марту Харебову, которая вот совсем недавно подарила Дому культуры Дзаускому и своей личной библиотеке очень много книг. Там и художественная литература, классика. Библиотекӕты боны чиныджы нысаниуӕгмӕ здӕхт ӕрцӕуы сӕрмагонд хъусдард, ӕмӕ кӕд адӕмӕн сӕ фылдӕр хай чиныг кӕсынц электронон хуызы, уӕддӕр ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ хӕст сты ахӕм хъуыдыйыл, зӕгъгӕ, гӕххӕттын чиныгӕн баивӕн ницӕмӕ ис. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд цымыдисон концерт. Хайад дзы райстой уӕрӕсейаг зындгонд артисттӕ. Концерты фӕдыл бӕстондӕрӕй у науӕдзхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Рагон лирикон хъӕлдзӕг, афтӕ ма нырыккон эстрадон композицитӕ, ӕхсӕнадӕмон культурон проект «Музыкӕ ӕвзагыл» йӕ фӕлгӕтты паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд уырыссаг зарӕджы концерт. Уый ӕрӕмных кодтой славяйнаг фыссынады бонмӕ. Продолжая традиции просветителей, мы несем со сцены слова любви, добра, гармонии. Сегодняшний, можно так сказать, спектакль о любви к родине, к русскому миру. Сценӕйы сарӕхстдзинад равдыстой зындгонд уӕрӕсейаг музыканттӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Надежда Грегина сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта йӕ зарджытӕй. Надежда Грегинаимӕ иумӕ сценӕйыл йӕ арӕхстдзинад равдыста Людмила Зыкинайы номыл адӕмон инструменты академион ансамбль «Россия» дӕр. Зындгонд трио «Реликты» романстӕ ӕмӕ Ирина Павлихинайы скрипачты арӕхстдзинад стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Музыкӕ уарзджытӕ алкӕцы композицийӕн дӕр кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Ночь светла над рекой, Тихо светит луна И блестит серебром голубая волна. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн стыр лӕвары хуызӕн систы Сретейнаг моладзандоны нӕлгоймӕгты хоры сыххӕстгонд номыртӕ. Уый арӕзт ӕрцыд моладзандоны сырӕзтимӕ иумӕ 1397 азы ӕмӕ ныр 600-йӕ фылдӕрӕй музыкӕ ӕмӕ зарджытӕ зӕлынц адӕмӕн хӕссынц ӕхцондзинад. Коллективӕн йӕ репертуары монон зарджытӕй дарддӕр ис уырыссаг, хъазахъхъаг, хӕстон азты зарджытӕ ӕмӕ романстӕ дӕр. Был знаком с вашим творчеством, а кто-то открыл для себя совершенно новый мир. В этом ваша заслуга. Вы показываете нашу Россию с той стороны, с которой ее нужно показывать. Концерт сорганизаци кодта Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрад Хуссар Ирыстоны Уырыссаг хӕдзар ӕмӕ республикӕйы культурӕйы министрады хайадистӕй. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Остъаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъдабон. Ныр та базонгӕ ут дыууыныстӕм майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн хур боныгъӕд. Знауыры районы бонӕй дыууын цыппар, ӕхсӕвы 14 градусы. Дзауы районы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы 9. Къуайсайы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы 10. Ленингоры районы бонӕй 23, ӕхсӕвы 11 градус. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 25 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 13 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.